En realidad, esta escena se divide en dos secretos. El primero es emocional y protocolario, conocido como el saludo de agua, water salute, una tradición global para homenajear a un avión o a su piloto. Este saludo se realiza en ocasiones muy especiales, como el vuelo inaugural de una nueva ruta aérea o el retiro de un piloto veterano que ha surcado los cielos durante décadas, sirviendo como una imponente reverencia militar. Por otro lado, el segundo secreto es el deshielo, de-icing. Aquí, los aviones son rociados con un líquido químico templado antes de despegar en invierno para evitar la acumulación de hielo en las alas, algo que podría provocar catástrofes aéreas. Desde los protocolos más elegantes hasta la física de la seguridad, la ingeniería aeronáutica no deja ni un solo detalle al azar. ¿Te gustaría recibir un saludo de agua como este alguna vez?